Hnub no tuaj zoo nyob tsis nyob, los neeg tuaj sib ceg ntawm qhov rooj, pais saib seb lawv sib ntaus cas na. No lawv tias lawv sib ntaus na. Peb pais saib na. Koj vaj nti tej puv tais khub tais khub no ho mi thub. Nyob twj yam coj yus pw no ho pais no ho ua thwj no pw phawj. Ua cas? Sib nraus rau tid, ces tau ib tau mus rau li no, ces hais tsis tau ua thoom cab mus kho li. Ces tau peb hnub thaub ua thoom heev ces puas tas ces thaub hais tias tsis dag los hais tsis tau ua thoom, mus cab ua thoom lub los muab ob tug kham xais ntawd pauv qhov puag qhov twg los pauv rau tsum no na, ces mus rau tom kev ces lawv sib phiv ces sib ntaus. Nrog nej lub tsheb Suav lub tsheb Thaib? Tsheb Suav. Nrog Yeej Huas. Koj pem sib nraus twg Yij Thooj? Ua cas hnub nrau ntawd koj tsis hais kom Yeej Huas neb sib pab, Yeej Huas los nrau koj sab? Koj nrau yawg os. Hais tias kom cia nyias kho nyias xwb, txhob sib phiv lawm ces. No yog ib tug ho nab koos luam hauv peb zos na. Yog ib tug nais npab thiab, tsis yog koos luam, yog tus nais npab thiab. Nej ntaus kuv ntaus, tab sis kuv hais rau nej hais tias muaj ib hnub twg, muaj ib hnub twg no yog ib co hlob lawm. Nej saib kuv ua dej ua ntuj, kuv thov, no yog cov yawm yij thiab. Kuv hais tias koj nrog kuv coj mus ua ob lub cav no puas tas, kuv twb a leej them. Ua cas kuv thov nej ho thov tsis tau ne? Vau di di kas, nyuj lam tsis au khav xais heev, hawm mas kas tsis mang hawm, tsis khau tsis au mas mang. Lawv peb tsev na, sij hawm no lawv peb tsev na yom. Vau mas yus tej vas tus ni khaus tuaj kas au cab xwb tij xoo no ne pais tab fwb hawv khaus, khaus mas kho hawv kas pais tab hawv khaus. Npam ni khaus lawm au nab mab ni xawj nab los npam ni cam hauv peb hauv npus hub vam nab mab pun. Npam ni kas lawv mab npam kub lawm au nab mab thoj xawb lawm dam faib xawb. Mws nab mab xaa nws mws too mais koj, npam ni cam mais xoo qhab kas au pais xais hawv khaus mab, kas nws npus npoj hawv laus xiam cov kib. Kas npoj vam de lub tam diaum, kas kho lub nyas leu koj, kas nws khuv au pais peeb. Faub nyas daws khaus mi lub lais qhab, hawv pais xab qhab na, cau koj. Au lub pais mas ntun lawm los vas pes ntwj lawm. No dawb koj ua hwv no ua los peb no dawb qhab tsis peeb koj peeb hwv khau hwv muaj lej, npau hwv nyuj npau hwv vau laj hwv qhab vas npau peeb au khau xais hwv khau, npau hwv nyuj kiau laj puas vas hau pes ni khau. Khau vas khau pais au lub, khau vas khau no khau pais viaj de. Hu hu khua no, tiv noob no, mas lum diaum, khua au me, kas hawv, npau au phib noob mas mas tsis tsis mas npau khab kas pais mi lub tus, lub tus kom mi nkees, lub hau kom mi nkees xwb. Xiam kas nyeeg hab xam mwj, xam mwj kas tsis au nkees mas peem hab ua thun, kas coj yus xais kom npus mi, kas mas kho au laus mas xu yus hwj, cas npau mi pas nyuj, kas cas kas ni xiam pes hoob lab ni kas nyeeg npau hawv. Peb khau fau los khau tham hau npau dai hau npau peeb khau haib neej dam lej kam no ua au peb no dawb hwv khau vau diav npau hwv tij diav qhov tij diav los mas phib khau tij kas le ne ne. Khau au mib ne. Khau vas cau vas tsis tij khau koj khau vas npau kas haab hawv lub thais khau coj, hawv lub thais khau coj na, khau vas khau nyeeg kais mas lawm kas tsis thav lub thib, kas vau xwb. Npam ni lawm, mus coj lub loo mas lawm mas tij kas le. Au mib lawm, au loo mas lawm coj mib lawm mas tij npam diaum li. Li ntawd na, lawv twb hu nais npab tuaj tham tib si na. Nws tus yij no qiv ib tug txiv hlob lub tsheb mus sib nraus twb tau ib hlis no lawm tsis tus yij no tsis kho yom. Ces hnub no lawv yuav tuaj mus hle tus yij no lub tsheb cov qhav xais, cov khoom uas hnub ib sib nraus lawv lub puas cas lawv yuav tuaj mus hle coj los kho no na yom. Peb cov phooj ywg na, sawv daws uas sib sib nyiam qiv khoom na, leej twg los pom saib no ua kev kawm na. Phooj ywg zoo npaum twg los yog thaum zoo li no ces yeej nyuaj na. Yus qiv rau lawv tas puas lawv tsis kho thiab, yus hais ntau yus muaj teeb meem thiab, yus tsis hais los yus tsis zoo thiab, yus tsis qiv los zoo nkaus li kuj tsis zoo thiab, yus qiv los thaum muaj teeb meem ces zoo li no na.